tenga lili no maite na vera in 2022 konyotora amanya buyewe lakini bono iga nabo gweta orore para yane nabo gweta orore chistima na abekire nabo gweta oligereria amachi na abekire nabo gweta oligereria chisukuru na arosiri nabo gweta oligereria basari na ira abana nabo gweta orore aga Christmas kali kora areta iga abantu bali gose nabo kora aligereria iga kwa reke tukiri kora aruri molimo igo iga abuno ebintu bire toba se koruo libera ni maendeleo nyingi lakini toba se kosuka koruga abo noje muna intende na Ruto lero konge bintu nareta naye toba se kosuka koruo abo osuka koruo simba ngayoja kurushia bintu ya kabega abo rushia bintu koruali leta abantu babo. That is the policy. Get the point. Take a step forward. Elia kabere kingo kwana mangana mange singi nchorero gavana wala ewiki aeta na batebi goroye basari abatebi ngo chane ko collect form Jumatatu Jumaine to a pick form daita monge chiwiki bere to analyze form wecho abana baito bawe basari baso school basome lakini mambi ntagete abana baito bali bali school endengwete na abange bali bali grade 10 igoro president Jahet bete bagende school lakini I want to take an initiative mambi mwana onde bwensi ole isiko acho bisiane amarani baisaine kamili mokonye moe school fees agende school wasome esenge nchabana baito bali isiko na abange. I told you and I say again. Esababu chiskuru cheto chia kolire buya engakie. Nese ngencho tuaeta abane basari bagatoke klasi ime bagasoma. In 2022 nilina ilete chikura. Abana banyolete chi E in this constituency. Eba alenge 286. Umwako yo 2025 umwako yo eta. Nduche tiko nyora na onyo mwana oyomo obwate E in this constituency. For the first time in 15 years, tuanyolere skuru ebwate minya 7.7 above 7. Iyuere itibo motonto ogaiga secondary ogende Kenyoro ogende Getuli ogende Tambacha ogende chiskuru cheto chiakolire buya koranche abayiboli baregaiga ira abane skuru abana basome egasi osomi abana montigere. I will do it accordingly and I will make sure abana baito basomire banchire university to bakonye tubaligire chigasi mami na mbyende bacha batokone yo mwisho na igwa bantu bao complain gore pare yengateri kwenda bunyunyu ni maite initially pare ya renge weka bumbuli yalia yaerero yo nyangi yaerero lakini bono iga I want to assure you abantu baminto epareye nkogendere mbaka bunyunyu last week part 1 na chiete nkaliye besa epa egende mbaka bunyunyu eliende ekurukuru bobara egende mbaka Nyankanda egende guchigyanchore factory nkaligi chibesa eye neri omutienyo kabere William Ruto ngo charegaiga alonchie pareyu chike moino Nyankanda na gyanchore iyere manyansi iyere buyago zere wowe ere wowe ando aminto chikura nomwako wocha chire asibono iga abantu baminto nganchere ndakora amagendero kwanza nganchere ndabaroseri chipara kwanza nganchere ndalete stima kwanza nganchere ndeta amache munalete tamacha ya kwanza ndete mo nganchere kyo amangana 2027 kegoika mo kondro nechisati echi ngorusie bindebi mbege kebesti toso amakolime nende mo manyete once na chakire campaign konyaka sawa sawa na hende bono obuya nimbwate gendo nkoro gya abantu
tengalili no maite nabera abe in 2022 konyotora amanyabuye we lakini bono iga nabogweta orore para yane nabogweta orore chistima nabekire nabogweta oligereria amache nabekire nabogweta oligereria chisukuru narosiri nabogweta oligereria basari naira abana nabogweta orore aga Christmas kanikora areta iga abantu bali gose nabokora aligereria iga kwareke tukinikora aruri muri moigo ono inuti gamba boli abantu baminto tigamba boli abantu baminto aye nobo keke mambi o kiestima yane o isibia machane o tamboke para yane lami o soe kirasi na rosiri baka na bekire tairi o manyego chigwakero monto mongao no akero monto mongao ayo chigwakero monto mongao wango bwa obiye bwa boy igongo bwate simoli to sukuye ngasiye to mesibo kitutu yeito ebe buya abantu baminto tikatora kolega asiyeyu ebinto binde wochi 2027 nabuto mwikaransa to bange amangana siasa sindio so elio mwisho gavana Simbarati ndaite ngwakere mbiyamono number 1 esengejo amanje nato cyane ta sana ni maite ntoranyora twensi lakini ensemo ya amache wetera omo MCO nae at least a constituency na monomono e wodie amache achakire gotara eniko gwakira mbiyamo but nko saba menta chibesa singenja kamuraka mumruyo ngukurwanira rali sa abantu bamoitire baitire nyororo igo bamoitire nega seno konya kobera chikoni ga seno korosi endagera na motebi yali mulevi aheto base koru chikoni igabu no ebintu bire to base koru libera ni maendele linyinge lakini to base kosuka koruga abo roje muna injene na Ruto lero ko ngebintu naleta naye to base kosuka koru abo osuka koru Simba ngayoja korusie bintu ya kabega abu rusie bintu koruari leta abantu ba. That is the policy. Wonongo sabo momento de chibes chi amache chichega iga so bongi iya kamere ndaito ko wakira mbiyamo December na kurangereti tukaikaransa tukakwana tukagenda naye mpaka somonene bwese tukamwebereri igoro yenya gitari yeto ya Isecha level 4 hospital ko wakira mbiyamo no sengencho nebanga mubasi orwedi no anche taba kitutu baito nende no tuanchete bunaba kusi tokarwana naye bako monene bwese agatebanga nkobekare chibesa agaiga milioni 200 tuwaga chenya gitari enene torete equipment yororo enya gitari etekine incheko gwakera mbuyamono na ende mbuyamono asayo nyasaya go seseni onyago korera abantu baitegasi igabu asore ODM wono ni maite ntorama igabu asore to base gusuka kuruo mundo tako ngaina mose to sanera mokamo mura taite ndwero ngoli ane chisringi 30,000 chiribwe meronge tato alafu this is 30,000 Kenya shillings. Alafu umo waziri yoito waziri migosi no awende goto kagaiga lakini president ya Motome school Kurukunga Mangu High School they are celebrating over 140 years of existence. Nere tualengamo kubwate sie family ontebiri mbatebi pole na ende pole sana kanga natoka lakini isinge njegasi taringe wocha. Get the point. Take a step forward.